trek per dipasang pipa ini garis pintu ya, garis pintunya gitu. Nah, nanti dari garis pintu itu mundur 40 cm untuk tiang sensor kami. Oke, siap. Untuk proyek selanjutnya untuk toko tas. Masukin tali pancing. Ini untuk jalur kabel sensor. Itu kan dari titik situ sampai sana kan 4 meter ya kan. Nanti di situ satu tiang, ini kan semeter satu tiang. Nah, terus berikutnya jarak 2 meter satu tiang lagi. Nah, udah itu baru udah nggak ada lagi tiang kolom itu. Oke. Nanti ini kan dari sini kan misalnya posisi tiang di sini kan. Nah, aku nanti pas pasang aku bor pertama cari pipa ini kan udah ketemu tuh jaraknya, udah tahu jaraknya 40 cm. Nanti kan ke bor supaya cari kabel sensor tuh yang dipancing dari sana tuh yang udah dituker. Nah, nanti kan muncul di sini kabel sensornya. Nah, aku tinggal tarik aja. Jadi keramik hanya bor aja, nanti dibolongin aja pas dudukan tiang tuh 4 biji kalau nggak salah sini. 4 biji dudukan kan tiang harus dibor, tiang nggak boleh goyang-goyang. Dia seperti antena TV tuh. Ini nanti dibolongin cari. Nanti kan ketutupan sama tiang nanti bolongannya. Itu nanti sama juga situ nanti aku bor nanti kan ketemu tiang kabel sensor aku tarik ya kan, sambungin ke tiang sensor dibor 4 biji, udah gitu aja. Itu mulai disemen supaya pipanya nggak lari. Nah, ini garis pintunya ya, ini pipa sensor. Nah, dimasukin kabel pancing tuh. Michelle, ini buat pancingan ya. Ini nanti kalau ada jadi pas mau pasang tiang aku ganti kabel sensor tiang. Jadi ini kan nanti pintu kan. Oke. Udah begini aja. Yang penting kan aku semen tuh. Oke ya. Semen ya. Udah mau. Terus kalian lah di shoot lah biar tahu progres. Nah. Staring at a mountain, swallows dive and turn, trying to catch what we can't see. Show